ta ajuk damlo apor neliphan ke lason thotsi nephan ke nangripinoi, lapen ke neli ke pathi longvek nangji pu. Lapen ke neli lahenlo lam kaningjeji pu bor. Lapen nangripiveknoi, lapen lason thot apran karmut ne pinan aphan, lason thotsi ne laphan apran karmutji. Adai tame en nangkok. Adai tame en nangkok. De. La-anchotlo sar atum, ne ke lam ningje thekthe. De. Ke aphan sitame nelitum kehang ateng kevang apot. Lalo je nelitum di apotsi ladak kevang nangkok mo pulotangte neli mata Borjan constituency abangphu lo, social activist pusi neliphan penang an atum nangpi sita neli social activist ta kali pu. Pi sitame kesung keboi along kacherap kachetongdun lake kenangsot. Lasi ladak pini Ingleng hem hemtun along rong asar ahem along itum Sixth Schedule aron ateng pen langdam tangte rong asar henlo kethenei. Ladak a-headman aphansi inut Laudun Basumatary pu abangphu abang apran armutdet. Alangli kopi ajoine ne alangliphan apran karmut ma nelitum chinine, sitame neli family ma isi hini kachethan ateng pulotangte damtang arni dam alangtum kachelang selet lapuson ta ave pu. Sitame alangliphan kopi koson pen ne apran armutdetlo. Alangli a-dead body tame 31 body kelong. 31 arnisi longponlo. Lapen alangliphan postmortem kurisi patumi abang a-dead body tame longpon tanglo. Lasi nelitum tame atumi, tumi dimi si kevangji pu kachisi kachedang do. Pu aphi sitame nelitum tame kaprek kaprek asai do pen ajok nelitum vang un-edetlo si nelitum pini Song Dhorom Party chipu pin pen organization do KYDA lapen neli ba abangke isi pu social activist pu asonsi nelitum vanglo. Ladak nelitum thangnat vanpi ma ave sitame kesung keboidet along ke. Ladak Ingleng hem hemtun chot kali, kaprek kaprek kesung keboi along nelitum karjapdun kenangsot. Jongsi itum arjapdunde pulotangte nelitum Karbi akhei ahok ta lele. Lasi isi neli pachiniponji abangke isi rat aphan isi a-message kipi kangtung abangke ilitum Karbi Anglong nangdodun chot inut akeche aso pu nangkokpo, alangli tribal thailo mene ta inut akeche aso pu nangkokpo, inut akeche aso lapu-anlo Karbi Anglong nangdodunkok si Karbi atum aphan nanglangrop, nanglangplot, non abangke itum aphan apran tame nangkarmut angdeng nangpaleroklo. Lake attempt to murder lo. Lapen non ladak case file lo, non ribomlo, ritalibomlo. Alangli abangke ongdung kachethan abangke, alangli ingnar kevi abangphu pusi alangli isi maybe magic system thek pu, sitame alangli jonghe li thek pu, sitame jonghe chepatu tame alangliphan ribomlo, longvekji lapen nelitum kamathapon ateng pulotangte labangso kesung keboi along nelitum tame arjapdun klukji, alangliphan justice pivek nangji, labangso justice kipiji along dak Borjan along thek resel atum, klembangphu klembangphi atum do-an tame cherap chetongdun nangji. Lapen nelitum tame kaprek kaprek hamphang asong do-an lapen itum kethe keding tame chingkisi nelitum labangso karlitang mantanglo, karlitang Borsing Engleng alangliphan ahokpet akangsai kepalongji aphan ke nelitum tame cherap chetongdunji pusi neli tame lam klarpiponlo. Lasi kevangjilang along cherap chetongdunpik nangji lapen isi ningduk meme rong akangbura aphan, a-headman aphansi lapuson apran nangkarmutpi pulotangte chetherak meme khangyang. Lasi ilitum ya Karbi atum pini arni pi apotsi kepaphrang nangji adim paphrang pudet leledet pulotangte dak ta isi angdeng kechipu nangkok meme lahenlo. Karbi Anglong nangkedodun akebe akeche aso atumsi pini Karbi Anglong alongle phelang pen nangkechenglok nangkacherai. Ilitum ke Karbi atum ke kedukdet akhei. Pini arni itum longle phelang pen kave chenglok. Non la-an angdeng jo. Auto chovek chot. Alangli auto chovek chot, alangli auto kethiji aphan lapu-an kabor-i pen alangliphan apran armutdet isi ningduk meme. Lasi kedam kevang tame non amakai kachere kenangsot. Non amakai abangke ilitum chere nangsot pu pi pulo. Hako ko generation hako ove abangke ilitum abangke chekema aphan phere nangji, nane kaphuri aphan phere nangji pusi itum kachethanpon. Sa non ove abangke itum humanity, that means monit hijai angbong si kachephere angdeng nangletanglo. Lasi ilitum kedam kevang tame itum kasiksak thepiklo non. Kedo kedam chere nangpik non apot. Lasi alangliphan tame kopi koson pen apran armutdet, bangkethom abangphu do pusi pu, lasi alangliphan justice pivek nangji, alangliphan justice pipe pulotangte nelitum law and order pen tame kachefaiji aphan nelitum bor-iji lapen law and order atum sitame kiri tali aphan chiningri puvoiphitlo lapen a-family atum aphan tame inut ma inut aphan nepsi alangliphan pachehang nangpo, lapen alangliphan neplongledet arni ma alanglitum a-family aphan tame nelitum justice hang nangkok. Lasi labangso justice kipi along kadokave solangdo Karbi Anglong arat tame cherap chetongdun sinang lapen labangso khei kesung ahut, Karbi akhei kesung ahut ke itum song lapen dhorom party amen vangri, nelitum pini dak political jongjung ale puta kali, nelitum song ale aphan kali. Neliphan pi pusi neli political arat chari asong alam ningjedet apot tangte neliphan tame ongdung atum nangkelang selet atum dopik, neliphan adhek nangputhai. Pini labangso kesung kerapdet along alangli ke methang social media along aphan chot methang jongjung ale aphan chot pu nangputhai. Ta neli methang jongjung ale aphan ta kali, neli rat chari asong ale along nangji aphan kali ta kesung keboidet ahut abang cherap chetongdun si ne puvel lo. Neli ke ladak chot kalilo, neli thekthedetde tame neli khei lapen longri longpat kesung lapen Karbi akhei kesung do-an along neli kengkam kachejorji aphan chesik do lapen arjap pluksi kaiketa do. Lasi non family pen tame dokok pusi ethe thini alanglitum aphan arju sinang. Alangli lo kesa ke laso di ke hor bari ri mai. Target poti mane do poison.